Ukbarwege dalja khajain ta khusang tini song hai na hai Jharjharia Thaichuk lunga thanglai notun bazar Jharjharia wo khajain ta khuk Thaichuk basa ompini thangi tongo nungbo phangsa phongso nangklai nai mano khajain ta khuk song sokpai leka notun bazar Jharjharia wo tini funga song ompini phaile mani oro song thangnai mas kaisa katotui yongkhana song oro tamokhlai mani first training Thaichuk phangna first training ri mani Thaichuk phangna first training ri le man nai dei ko oro first training ri mani tabo song oro bedek dek thamna rek nai baskanga song oro bedek dek thamna rek nai o kokna salaina bagai song baskanga o first training khlai thanglai mani kobanga borok hoito Thaichuk training ri mani kokno pruning bai sabuli paile laika song obna first training ri mani tini naina phaimani o Thaichuk lungo yong habui tongo nei khanawoi ang phaimani khajan ta tai Thaichuk basa falto tei bo Thaichuk basa tai kisa paimani tongo baskanga kainani bagai hinga abori phaito tei engka khajain ta khuk song o first training remain Thaichuk rok no tabo naile ne phangsa khailai omo song bahai ka bedek narang nai tamo khlainai moti rok no nai diko engka nai de khajain ta khuk song first training ni update relay tonglai o Thaichuk yong klai kani saman nai de yong oro kobang ma bedek khibi ri jangnai kobang ma bedek khibi jangnai phi aba oro bedek dek thang ka ham kok saina ar jangnai oro bedek dek thang ka ham kok saina ar dei ko nai doro haino song om hai ka bedek narang na ni bagai song salai man o oi ko nai de e ko nai Thaichuk blai yong samane bagai nok phang kobang ma jaga wa ba kobang ma samong kotor tangoi tongo ba abuni bagai nogo tong thaya nogo tong thaya bagai boni Thaichuk lungo boni samong tangnai ra kaham ka tangi malia boni ba yong habjaka engke yong habjaka engka wana sa kisa doi phaigra di doi phai nai phaigra dani Thaichuk lungo yong hab pai kai ne engka koi ko boni yong habjak nai di ko boni Thaichuk lungo yong habjak ya phangmo tang jaigya hayo obostha engka ya phangrok tangi tona nangnai tabo to ba hamna mangsi hai ka taklai masingo bubar ni bagai bo bahai klai jugal nai sak na sak kajain ta khok nai di bathai bu thaijak tongo bathai khage bu sasakai tongo bathai kotor bo oma hai obostha nai di kamla man thang bagi ong khana bathai kotor ma hasi khoi tongo ha khoi thang kintu bathai no kaham klai ko nai di chiang mai ba red ivory chiang mai ba red ivory kahama kha thai tongo ha bo si jo nai thok lai bono wabi khaja gya iko nai de khajen ta khok iko nai de oboseng ta orin bede kaham narek jana bo yong nanglia oro bo han yong nanglia iko oro yong nanglia oro kahama ong kha inka nai di ko oro seng first training ri mani first training update relay tongai khajen ta khok omo training ria sini thai ka ba na hi khajen ta khok training ria sin thai mani omong khata mo himala omongka chakapat thaijak iko na hinde iko belai Thaichuk otoma kam coloring khai thai dongga fiawa na hindi ko khogi do sa jagi paisa ono omong khasini first training khajain ta khok jara anghai kisamisa serengna musonai rok nono saunai do o jara wo song fangal bithi maru ko oro fangal bithi rijak ta yong bithi maru obo kisa sakang ri nai kok tok mani bo kisa leri thangka sensor kisa leri thangka lerman bagai tini makhang om hai sitra ongai thangka asak sitra nai kok tok maya ka iko oro fangal bithi ri ka ta ka hama ongkha baska nga ta bo yong phailiya ta bo engka ta isan somo yong phaya sini mare nai first training obo emang ka buthop nai thogong nai engka oro tamongi tong khanai dei ko tamongi tong kha chiang mai na hindi ko first time buagra kono ador jotno kore ko chiang mai ha nangi tong pai ka he do obo to bedek dek thang ka ham tong mani om hai klai khajen ta khong nung bo hai no bagan jugali mana tai bu nai le no song yang musupun bahai ke sakha nok phang nok kore bo waisa nokar ka ke meeting thang ka engla iko na handi first training jongoro udekshan narang nai obo chakapa dong nai obo nai thok chiang mai iko ro te he chiang mai hai ke kabang ma tong nai de oma hai ka narang nai bagi chong ko sakar alai mani phia ba jarani bising tei bithi ri jaglia yong rok bai chaja khabo khajen ta khok nai de i obo bhai no ko kaham ka bedek phai ka training ni pore engko ro tamon tong kha oro himsagar bathak ka oro himsagar to waisa geb rei thayo oro bathak pano himsagar ta ang tabo kaidi hinglak
thokjak hini himsagor phangsa phangnai kai mani thokjak ma bangya commercial kai na nai iko naidi iko obong kha India ni oronika Thaichuk omon daktin tori buthangka buphang mo nai thok khali oro bathai koplo ngong nai India ni oronika Thaichuk khali dakho no jotto na kai man oronika tai besi kok salagla khajan takho ni Thaichuk lungo yong do nang khan ID yong nang kha hinka nang training riwi belai khan leri thangna ni Thaichuk kaisa hampina ni jehetu oro yong sajak hamna ni belai khan ler nai abo nong ka ham ka kosto khai ma nai nai je botai ma oro hain thaika abo ni tamai kamon himsagar ta belai Thaichuk tei phiaba commercial ani Tripura himsagar kai tong khan sakung nai phangsa phungsu nong channel bagi kai jabadi nono takai dile hiya oma haika tongla nang nai first training blai oma haika nai thok khong na nang nai oma haika nai thok kong khaing plai ka ham mong nai hai du kha ta ko iko ro ka ham tong ka ham basung tong ham ya basung tong iko oma haika nai thok kong na nang nai yang nai thok tong iko tabo cha thai ri khain ko obo phat ka tori thang nai hingai ka ta ko besi logi tong kha video tai kisa khaya na na di chiang mai adar ma se ani bagi o jaga kha ya phang o sap khai jagya ya phang sap nango ka ta ko na di iko tor sogi tong kha bisi sabai hai ka Thaichuk bathai tori tong ang si kabang ma bedek bai rawi khibi pai ro ka ta ko obo bisasi do obo bisasi na de o 1 kilo 1 kilo nya phana 900 gram mahai rok ta ko ta se oro bathai chikon oro bathai kotor o kusu tai kisa inka nang to bisa bai thairi mane fia basang thairi ya training pruning nang ta khok abo ongkha sar debjan chak mani bisik tham kajak Thaichuk phang abo bo first ani arani Thaichuk phang pai mani boni Thaichuk lung boni nokla bai nang lai jago bo ikon hai de chini oro tamo thai tong ka hemale abo oronika hai kan thayo bo color change ong thanai bo bathai kwara phur kaisa color rongo botro phur kaisa color rongo taisa color hai ong thang green ong thang piu last e kisa saksu ong thang oro tai phangsa nai de ko oro tai phangsa kamla man thagene bagi phia ba kamla man thagene bagi boni Thaichuk lung hai oro phangal bithi kisi ja nang nai tabo phangal bithi rija yaung tong kha hinka nai dikha jan takhok khlai ke hai ka khlai mano chung oronika na kaham ka sini nai de oronika ong ka dwar variety belai khana bada obo kinto kaham khlai nong training rijak iko kaham ka training rijak obo tabo inside thangja rona taisa song pruning khainai taklan simo pruning sang nai jete bisik tham ka kha obo bahaina pruning ong nai ko na hande training rijak song dek tham thaiso na rage taisa bedek okaja ei kon hande obo song takla pruning khainai so song oran video kaham ka nai le khajen takho loge tamo thai tong mala amrapali na hande amrapali bai ka thai tong lage bo Thaichuk rok khogi sa ja ba hai ka nongi tong nai o no gana ba sa ja iko hai amrapali obo hand training rijak khajen takho amrapali Thaichuk training rijak obo phaina Thaichuk bedek training rijak obo takla pruning chimi khlai jang nai obo kintu ang phai nogui si bone training kotorno sang ra seri phai man puila kha bo ang rang hinai bo khlai nai hini ton man obo haino mo kha bo bedek tak khibi paisi di nai thokja ge hini narang man asa kabang ta naragya phia bo kha naragi kha or amrapali nai de amrapali bo ka hamno thayo khajen takho amrapali bo ka hamno thai ko ai de bo duar variety semi duar pi ko na hande o ko ro bhain sung training re mani yang kha pruning ma kha nai yang bedeng taklai sung pruning ma kha nai yang omno tori nai bage khajen takho kabang kok sagalak bes ka ngasong haina hai malai lai pinai Thaichuk no tu yo o bagano no hambai